Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpơ̆ng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mơguah anai, kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo, laih anŭn tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta abih djăp anih anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah ih hmâo ƀuh laih čơdơ̆ng mơ̆ng čơdơ̆ng ră hlâo tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta truh ră anai. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta kiăng ƀuh hăng bruă ta kiăng hmâo pơanăp. Samơ̆ abih bang bruă anŭn hiư̆m met wa ayŏng adơi ta kiăng thâo krăn tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta dŏ čang rơmang, tơdah ta ƀu gir hiư̆m pă ta thâo ƀuh hăng tơlơi ta čang rơmang. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah abih bang bruă ta ƀuh tơlơi ƀlŏk rơngot rơngot hning, laih anŭn tơlơi mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mlam. Laih anŭn pĭt mlam dŏ krĕk, pĭt hrơi dŏ ƀuh, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Tui anŭn mơ̆n tơlơi pia pơkŏn dơ̆ng pĭt mlam dŏ rơpơi, pĭt hrơi dŏ čang, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn ta hmâo rơngot hning, laih anŭn tơlơi ƀlŏng rơngot, abih bang bruă lu mơnuih ƀơi tơña kơ kâo tui anai. Ih hmâo tơlơi dưi mơ̆ng pă, ƀiădah hiư̆m pă bruă kơ ƀing ta năp năp. Samơ̆ kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo khăp ƀu eng. Ƀiădah mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Đơđa dŏ pơ Canada, ƀiădah mông anai ñu mlam. Ƀiădah dŏ čar Mi mông anai ñu mlam, ƀiădah dŏ Phần Lan giăm rơđah. Tui anŭn mơ̆n, wơ̆t hăng dŏ čar Kur hmâo tơlơi rơđah ră anai. Ƀiădah anŭn pơ Thái dŏ yang hrơi, wơ̆t hăng pơ Việt Nam ăt rơđah mơ̆n. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră brơi pơthâo kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp ƀu eng kâo. Yua dah hăng tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta lĕ abih bang bruă ră anai lĕ ƀing ta khŏm gir kơtir. Gir kơtir, hăng tơlơi gir kơtir anŭn bruă hơget ta ngă ñu tui giŏng. Ƀu djơ̆ ôh ta lĕ, ƀiădah anŭn ta dŏ čang rơmang, ta čang rơmang laih anŭn ta lui hĭ tŏng yŏng lan. Tơlơi tŏng ta lui hĭ tŏng yŏng lan anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ƀiădah sa hra. Ih hra kơ ta rơngiă iam sin anŭn, hiư̆m pă ƀing ta dŏ thâo čang rơmang tơlơi hơdip ta năp năp. Hrup anŭn mơ̆n, mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ kâo ƀuh hăng lu tơlơi ƀing phung roh, ƀing Yuăn pin ñu ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t hăng kơ ta pô. Samơ̆ ñu git gai thâo kơ abih pran jua kơ ƀing ñu. Tơl ƀing ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng tui anŭn mơ̆n tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta. Tơdah ta ngă hmua, ơ met wa ayŏng adơi. Ta ngă hmua, ta giŏng hmua kơ ƀing ta. Hơjan pŏh ta, pơđiă djơ̆ ta, laih anŭn la bŭ kơthel, laih anŭn joh kyâo, joh anŭn lu tơlơi huĭ hyưt. Samơ̆ bruă hăng tơlơi ta čang rơmang ră anai hrup anŭn mơ̆n lah. Yua hơget kâo laĭ hrup anŭn, ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hluh ră anai. Bruă ta kiăng mă mŭn tuñ hlom, hăng tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, laih anŭn hăng tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta mŭn. Samơ̆ bruă ƀing ta ngă, anŭn lĕ jing tơlơi tơnap. Samơ̆ abih bang bruă hăng tơlơi anŭn lĕ ta kiăng thâo krăn thâo hluh kơ abih bang bruă ră anai tui anai. Tơdah ta ngă hmua, ta khŏm jĕ mrŏk, ta khŏm pơgaih hmua ta, anŭn kah boh ta pla, ñu hmâo đĭ, laih ñu boh, ñu hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ, ta gir, ta đaŏ, ta run, ta đaŏ, ta mă bruă kơ Ơi Adai, ta đaŏ laih anŭn ră ruai tơlơi pơhiam kơ Ơi Adai. Samơ̆ pơ bruă lŏn tơnah, ƀiădah anŭn bruă hăng tơlơi kiăng hơduah glaĭ tơlơi dưi hơdip ta ană mơnuih laih hơduah kiăng tơlơi hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Hiư̆m pă lĕ. Abih bang bruă tơdah ta ƀu thâo gir. Tui anŭn mơ̆n ta dŏ čang rơmang hlơi ta ngă brơi kơ ta. Tơdah ta ƀu thâo hluh, dŏ ƀuăn hlơi pơtô brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu hmâo duah, hlơi či brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu hmâo khŏk pơmăng, hlơi či pŏk brơi kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆n, tơlơi pia ƀơi anai, duah či hmâo rơkâo či ƀuh khŏk măng pŏk brơi. Laih wơ̆t hăng tơlơi hrăm mơ̆ng čơđai, laih anŭn kâo dŏ hơdơr. Kar Yuăn pia lĕ muốn biết thì phải hỏi, muốn giỏi thì phải học, không cày thì không có thóc, không học thì không biết chữ. Abih bang bruă hăng tơlơi bia anŭn jing sa tơlơi djơ̆ mĕt wa ayŏng adơi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn bruă hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ta dŏ čang rơmang, lu mơnuih lĕ ƀu anăm tơguan hăng tơlơi bruă lŏn čar. Ƀĕ tơƀuai lĕ pĭn hmâo lŏn čar. Lŏn čar kơ ƀing ta dŏ čar Việt Nam tih lŏn čar ta yơh. Hmâo lŏn čar ta anŭn, lŏn čar ta yơh. Tơdah ih ƀu thâo krăn ih lăng hlăp lă kăk boh lŏn anŭn. Ƀing ta thâo krăn laih. Samơ̆ ta kiăng mă glaĭ tơlơi dưi git gai kơ ƀing ta anŭn tơlơi yom pơphan ră anai. Hmua lĕ arăng thâo yơh, hmua kơ ih đưm đă ră hlâo tih. Samơ̆ ih či kiăng dưi ngă, kiăng wai lăng hmua ih pô, laih anŭn lŏn tơnah kơ ih pô anŭn tơlơi tơnap kơ ƀing ta ră anai. Ơ mĕt wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n. Tơdah ta thâo krăn kơ abih bang bruă, ƀiădah anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Abih bang bruă kơ mông anai ră anai ƀing ta kiăng gir. Gir run, rơbat, nao pơ anăp. Tui anŭn hmâo tơlơi hiam klă kơ ta, laih wơ̆t hăng phung djuai ania kơ ƀing ta kơ ƀing ta. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai ih ƀu ƀuh, laih anŭn abih bang bruă kơtră tŏng klon kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih mơ̆ng dua, tơlơi dŏ klah kơnung pha djuai. Mrô klâo, laih anŭn ngă kiăng ngă kŏng yŏng glông. Mrô pă, laih pơmuañ tơdruă. Laih mrô rơma, kiăng pơrăm hĭ tơlơi hơdip tơdruă. Hrup anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ ră anai. Yua hăng tơlơi anŭn mơ̆n, đôč đôč ñu, ñu khăp kơ meo jŭ meo kŏ. Ñu khăp phung Yuan rŏh. Kiăng ngă tơdruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ hiư̆m pă mĕt wa ayŏng adơi, mông anai. Ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ pơplih, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ hăng tơlơi rŭng răng prŏng. Samơ̆ ta ƀuh laih tơlơi rŭng răng prŏng. Tui anŭn mơ̆n mông anai, ơ mĕt wa ayŏng adơi. Brơi hmua ƀing ih lui ruh, ƀing ih đuaĭ glaĭ bĕ. Tơdah ƀing ih dŏ taih mơ̆ng Ơi Adai, brơi ƀing ih đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai. Tơdah hmua kơ ih ngă ka giŏng, brơi ih ngă khŏm giŏng. Tơdah tŏng klon ih trao, ih khŏm pơh hĭ bĕ lŏn hlŭ ƀai tŏng klon ih bă bĕ năp năp. Hăng tơlơi anŭn, tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ră anai. Tơlơi ră ruai kơ kâo ră anai, ƀiădah anŭn hăng tơlơi anŭn kâo kiăng ƀing ta gir, kiăng ta ƀing ta kơtưn. Khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta abih bang pran jua. Khăp bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta ba jơlan kơ pui kơđen kơ brơi phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng nao dŏ čang rơmang. Bruă hơget ta ngă pơ anăp tih kiăng thâo krăn, kiăng thâo ƀuh anăp tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, anăm rơbat ôh tŏng yŏng lam laih anăm tah tai ôh abih bang bruă. Brơi ƀing ta rơbat kơ abih bang pran jua nao pơ anăp tih. Yua hăng tơlơi anŭn ƀing ta kiăng thâo hluh. Yua hăng tơlơi anŭn ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih anŭn kiăng ta mă pri, kiăng ta mă mơnơ̆ng hơget ta kiăng hmâo. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Kâo thâo mông anai, kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ blŏng pơngăt dŏ čang rơmang hăng bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ bruă kơ ƀing ta, tơdah ta ƀu hmâo jĕ ngă hmua, tơdah ta ƀu hmâo ngă ñu, ñu thâo giŏng mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi. Tơdah abih bang ƀing ta dŏ ñăt kret, laih anŭn ƀu hmâo giŏng mĕt wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n mông anai. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta lăng kơ arăng ngă brơi kơ ta ôh. Brơi ƀing ta, hmua ta pô, ta ngă hlâo laih rơkâo kơ arăng djru tŏ tui. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah ta kiăng thâo hluh bruă tơlơi kơđi čar kơ ƀing ta ră anai. Ƀing Yuan klin ñu hiăp ƀrưh mưč kơ ƀing ta, hiăp ƀlŏr pơ anăp khua mua, laih hiăp ča, hiăp čăt, laih anŭn hiăp pơhiam kơ ñu pô. Samơ̆ ơ mĕt wa ayŏng adơi. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta ră anai. Lu mơnuih ñu lĕ khăp bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀiă mơnuih đôč ñu khăp. Samơ̆ ƀiă mơnuih ñu ƀu kiăng khăp laih anŭn. Pơ mơnuih tŏng yŏng. Kiăng kiaŏ tơ anai kiaŏ tơ adih samơ̆ ơ mĕt wa. Bruă anŭn pă. Kơ tơ. Tơdah ta thâo sĭt tơlơi ta hơduah, tơdah ta kiăng kiaŏ sĭt kơ bruă ta kiăng ngă. Brơi ƀing ta mă bruă nao pơ anăp tih. Anăm pơmĭn ôh, păt glaĭ pơ klon, laih anăm pơmĭn ôh mă bruă. Ƀuh dơr glaĭ ană ƀôn sang. Lu mơnuih kâo ƀuh, ƀiădah anŭn tơngal. Ƀing ñu ƀu thâo hiăp, samơ̆ măt pai tơlơi pơhiăp ƀing ñu ƀu thâo rơgơi mơai. Samơ̆ tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, kơ abih bang bruă ƀing ta ngă ră anai. Ƀiădah anăm pơmĭn ôh, lĕ yua tơpai kơ ba anai tơlơi rơgơi, rơgơi kơhnâo kơ ƀing ih. Anăm pơmĭn ôh abih bang bruă, laih anŭn tơlơi mơhơtai kơ ih mơ̆ng tơlơi pai anai. Samơ̆ Brơi ƀing ih thâo hơdơr, tơdah ih khăp phung djuai ania kơ ƀing ih, phung djuai ania kơ ih ƀu hmâo hil mơneč kơ ƀing ih lĕ. Tơdah ih khăp sĭt kơ ană Jrai ƀai, wơ̆t hăng ană phung Đêga kơ ƀing ta, ƀing phung Đêga kơ ƀing ta ƀu thâo hil mơneč kơ ƀing ih lĕ. Tui anŭn mông anai, ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ih hơdơr, hơget tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta. Tơdah tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta hiư̆m pă ta thâo ƀuh kơ ñu ta khŏm ngă. Laih anŭn ta ngă, ta khŏm gir. Tui anŭn ta mă ƀuh hăng bruă hơget ta ngă. Ƀu djơ̆ ôh ta lĕ, ta pơhiăp, laih anŭn ta ƀu ngă, kŏn hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Ta ngă, laih tơlơi pơhiăp ča, kŏn hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing Yuan rŏh kiăng ngă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta kơdŏng bĕ, kĕ phĭ đĭ hơtai laih anŭn jŭ tơhnal kơ ƀing ñu. Ƀing ñu jŭ tơhnal ta, ta jŭ tơhnal kơ ƀing ñu, anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn hơ̆k mơak mơguah anai, truh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi, kâo khăp hăng ƀu eng, dŏ mơ̆ng čơđai anet truh pơ tha prŏng dôn. Laih anŭn, hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai, tơlơi suaih pral kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu.